Hannadagi Luhongbagi Matam Lepnaduna Leiraba Naha ama Police ki Kangbuna Wari Sannashi Haina Emung MEEOISHING Police Station da KOURABA MATUNG CRPF AMADI NIA da SHINAKHIBAGI MAYOKTA ngasi MEEYAMNA KHONGJANG CHANGSHINKHRE.MARAL LEITABA MEEOIBU KHUDAKTA THADOKTRABADI MEEYAMGA LOINNANA AKANBA KHONGJANGSING CHANGSHINLAKPAGA LOINNANA Thodok asigi matangda Northeast Window ki correspondent Chingkhainganba Manganga Wari Sanabagi matung inadi ngarang mayang Imphal Police Station ki Kangbu amana uchiwa wangmadagi ningthaujam momocha kauba masagi chahi kunmapan apopa selungbagi mayumda mayang Imphal Police ki team ama laktuna ayuk pung 10 fawbagi manungda Police Station da laknaba imung manungda khangalamki hairi Police da khangalakhiba adugi matung inna ningthaujam momocha gi apopi mama ningthaujam Jando Devi amadi Mayambaga Loinana Momocha Police Station da chatuna Wari Sannashi Haina Wari Sannabagi tungda Momocha CRPF amadi NIA gi Kangbuna amuk fajankhibani hairi Ningthaujam Momocha fajankhibagi thawong adubu yaningdaba phongdoktuna ngasi uchiwa achauba leiba kaithelda miyamna wakat khongjang ama changshinbaga loinana pendaba kholau kya laukhri wakat khongjang aduda sarugya kibi Momocha gi apopi mamana machanupabu police ta kauraga fajankhibagi thawongbu akanba mawongda yaningdaba phongdokki Miyam ke khongjang aduda sarugya kibi uchiwa apunba maira paibigi secretary thongam IBIMana phongdorakibada Momocha bu police na Wari Sannashi Haina KOURABA matung NIA da sinakhiba adu kari maramgino mahaki maral karino miyam da khanghalu Momocha maral leitaba MEEOI leingak asina micha miyam bu faraga NIA da sinabagi thawong yaningde maral leitaba MEEOI KHUDAKTA THADOKTRABADI MADUNATRABADI KHONGJANG CHANGSHINGANI haiba yauna wafam kayasu phongdokki I thamo the pain na mayam lay. Isa ko luhongbagi kuti ang matali na mo na laga. Wari wa tayo sana din na kaure doa. Isa ko ay namang tala tilya doon mo na. Ayaw na wari sana niya nga. Pagurata din na pumiday mo. Tungin na binaw isa matungin na rawana. Alo ayaw na mo na pungaman ida ngayo. Nasakaloy na sa kanina ay mga tabi. Tonglaga muna mo haire ako itiloy da sida kunen pungani bawi mana ngaire ka saminaw na isa po doon na nung sana may tokay sabado da isa ngaire nilay na ngaire doon mo na isa po alak na laiji karima na wino ay isa di haina signal na pariyan na luhong na bana kutiyang mo sa naman ni isa di karisutaw na te Muna isa kin matakamaran si bade isa po to binaw nga sige numita isa sinatiyo mama ay singlamay say matawda tatawag amde kari gino mayam na ingon da tawiri jibo Singmukaray da kari na iramdam bunga pi sendiri ba isa singjibu marali tabi sing nomo gisum habiraga sem sai pin karam thamoy da pen bo oiriba athuba matamda irang si YANA bamu pubirao adu natragadi lam khuding maki irang haurakna ba parton to birakanu irang loidri noina parton je sum hanjalanjan tawramne akhoi ngahalakina dum phammani momosa thadok piro atei momosa misamni ma luhonggadu leiriba angang ni warui pot puraga leiriba angang ni momosa thadok piro ngasigi numita thadok piro ngasi numita thadorok taragadi akhoi hayengdegi akanba khongjang changshalakani mosa se adubu ma phuji si kari maramgi no adugu maral leitaba angang sibu phabiri ji kari gino imaibel singi site tagi masima akhoi hangjari amasong misam miram sibu sum nomo gi sum phara agadi karam haina isa singji karam haina leibangam akhoi manipur government na tawbiri si kari no Momosa maralaite momosa thadu piro thadurok tragadi akan ba khongjang changshalakani akoi maramdi karino haibam tamda angang ji michamne ma marale ragadi mama na mayamba na mabu puruga chatkadra Wari Sannashi la o haibadugi mama ga mayamba na puruga chatpani adudagi heta ngamme na angang bo adu maine heta phajalaga thamaga maralam si biji tawbiganu leiba irang hona ba thabak patun thabirakanu akoi yam wana hingjari bani huji Cingdadi ngarang na handaju naga taruk phajal mangal chum kakthala semaga thongaga bo pijarakar hujungsi jenims ta layeng nari adugumba MEEOI di phadraga angang maral leitaba angang sing chum hanjalanjan thira ga
ꯐꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗꯧ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯒꯦ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕꯄꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯎꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯠ